¿Cómo están? Qué bueno la música, ¿verdad? Vamos a leer la palabra. Primera Reyes, capítulo 18. Pusaqniyuq libruta. 16 chijayninmantapacha ñawirisun. Tarinkichik chayqa ñawirisun kunan. Chaymantataq Abdiasqa rispa Achabman chay tukuyta willamorqa. Achabtaj Eliaswan tinkuykoj jamorqa. Achabqa Eliasta rikuytawan nerqa: Qanchu kanki Israelpaj umanta muyuchejqa, nispa. Eliastajrí kuticherqa: Mana ñoqachu israelitaqa musphachini, astawanpis qanwan tataykej ayllunwan ima umanta muyuchisqankichej Tata Diospaj kamachisqasninta saqerpayaspa Baal nisqa lantista yupaychaspataj kamachiykunan tukuynin israelitasqa Carmelo orqoman tantakamunankuta Baalpaj 450 profetasninta, Aseraj 400 profetasninta ima, pikunachu kuchej Diosniykuchejta sutinta qhapariychej, ñoqataj Tata Diospa sutinta qhaparikusaj. Mayqenchari ninata apachimonqa, chaymin Diosqa kanqa, nispa nerqa Elías. Tukuy runastaj kuticherqanku: Ajina kachun, nispa. Chanta Eliasqa Baalpaj profetasninta nerqa: Qankuna ujnin torota ajllakuspa ñawpajta wakichiychej, ashkhas kankichej kasqaykichejrayku. Chanta Diosniykichejpa sutinta qhaparikuychej, amataj ninata jap'ichiychejchu, nispa. Paykunaqa ujnin torota jap'iytawan wakicherqanku, chanta sut'iyaymantapacha chaypi uyariwayku nispa, manataj ima parlaypipis uyarikorqachu, nitaj kutichejpis karqachu. Chaykama paykunaqa ruwasqanku altarta phinkikachaspa muyuykacharqanku. Chanta chawpi p'unchayta Eliasqa paykunamanta alqochakorqa: Aswan jatunmanta qhapariychej, imaraykuchus payqa Dioschari, ichapis unanchakusan, chayri ichas imata ruwashan, ñan puriypichus kashan, ichapis puñusan, rich'arichiychej ari, nispa. Paykunataj jatunmanta qhaparerqanku, imaynatachus paykuna yachasqankuman jina cuchilloswan t'ojsina lanzaswan khuchurakuspa llawarpurulla kanankukama. Chawpi p'unchaypis pasarqaña, paykunatajrí locos jina phinkikachaspa astawan jatunmanta qhaparisallarqankupuni jaywana rato chayamunankama. Chaywanpis mana ima parlaypis uyarikorqachu, nitaj pipis kutichej, nitaj uyarej litros yaku jina yaykuyoj. Chanta llant'ata altar pataman tawqaykorqa, torota wañuchinanpaj juch'uy juch'uyta khuchuraspa chay llant'a pataman churaykorqa. Nerqataj: 4 p'uñu yakuwan jich'akuychej, qholachina uywa ñak'ananman llant'a pampatapis, nispa. Nillarqataj: Ujtawan jina ruwallaychejtaj, nispa. Paykunataj ujtawan jina ruwallarqankutaj. Nillarqankupuni: Ujtawanpis jich'aykullanchejtaj, nispa. Paykunataj 3 kaj kutiwan altarman yakuta jich'aykorqanku. Ajinamanta yakoqa altar muyuyninta lluphirerqa, chay larq'a ruwarqa, chaywanpis junt'aykorqa. Chanta q'olachisqa jaywana rato chayamojtejqa profeta Elías chimpaykuspa nerqa: Abrahampaj, Isaacpaj, Israeltawan Señornin Tata Dios kunan yachakunchu qan Israel Señorniyki Tata Dios kasqaykita, ñoqataj kamachiyki kasqayta, qanpaj kamachisqaykirayku kay tukuy imasta ruwasqayta ima. Uyariway Tata Dios, uyariway ari, kay runas yachanankupaj Qalla Señor Tata Dios kasqaykita, qantaj paykunaj sonqonkuta qanman kutichisqaykita, nispa mañakorqa Eliasqa. Jinallapi Tata Diosmanta nina uraykamuspa ujllata qholaykorqa, chay ñak'asqa torota, llant'ata, rumista, jallp'ata ima larq'api yakutapis ch'akirpayacherqa. Tukuy runastaj chayta rikuytawan qonqorikuspa pampakama k'umuykorqanku, qhaparerqankutaj Tata Dios, Tata Diosllamin Diosqa, Tata Diosllamin Diosqa, nispa. Chanta Eliasqa nerqa: Baalpaj profetasninta jap'iychej, ama ujpis llimphunchu, nispa. Runasqa chay profetasta jap'erqanku, Eliastaj Sion wayq'oman pusaspa chaypi umasninkuta qholurarqanku. Chaypi Jesuspi creespa kay juchamanta pampachasqa juchasninchik karqa, ñuqanchik chawpipi kawsasqa kasaspa ashkha kutita ñuqanchis Keniapi karqa uj warmi Keniapi qanqa urqhurikuwajchu uchhikan phani tiempoykita, nispa. Chaymantataj sut'iyayta ñuqa tarirqani vicepresidentewan, chantapis predicarqani. Jinamantataj pay kay juchamanta juchan pampachasqa karqa, manchay kusisqa kasarqa payqa. Chay ñawpaj presidenteqa waj runata yanapasarqa. Pero Dios saqerqa pay presidente kananta. Manchaytapuni pay nisarqa tiyan uj pastor nispa. Chantapis chay evento tukukaporqa chaypi, chayman runasta kachaspa chaypi kasarqanku, chaypi kasarqayku. Ajinata Keniaman rispa pisillamanta chaypi t'ukunamanta educación de la mentalidad chayta ñuqa qusarqani. Chay presidenteqa nerqa allin kanman, nispa. Chaymantapis chay parlasqayta chay q'aya minchha wajyasajku runasta Coreamanta. K'acha p'unchay nispa Señor chamun chaypi juchasniyta pampachan, jina siminta kicharispa paykuna takinku, ah Señor juchasniyta pampachay nispa paykuna orasanku, paykuna ninku llimphuchasqa kasqankuta, chantapis Diospis iskaychayanmancha. Kay kashan kayqa iglesia Coreapi jina kasan, jina kaspa jinan paykunaqa alabasanku, chantapis juchasapa kasqankuta nisanku, jinata tukuy nisanku. Pero ñuqanchis imaynatachus juchasninchis pampachasqa kasqanta paykuna niwanchis sectas nispa, jinata paykuna qhawariwanchis. Pero chantapis Diosqa kay Bibliapi ñuqanchis qhawarinchis chayqa chaypi ashkhas profetas tiyan, Diospaj profetasnin, y wakinkunataj mana Diospatachu kanku. Kunan p'unchay kay Bibliata ñawirinchis, kay palabra ukhupi Bibliata tarinchis, Bibliata qhawarinchis sut'imantapuni chaypiqa Dios payqa aqllarqa siervonta, chay siervota aqllarqa Diospaj aqllasqan karqa Elías. Chantapis reyqa chay reyqa Baalta sirvikuj. Diospaj siervon huch'ichasqa karqa, hinapis wañurqa, chaypi Eliaslla kasarqa, chaypi 405 churisanku sumaqmanta chantapis ofrendasanku, paykunaqa k'acha ancianos kanku, chantapis paykunaqa sumaq riqsisqas kanku, pero mana huchasninkuta pampachay atinkuchu, wañusaspa paykuna kharkatispa kasanku, huchay tiyankuna imata ruwanay tiyan nispa tukuy hina kasanku, tukuy pakanku. Ninchisman chiqapuni kasqanta, Jesuspaj llawarnin niqta cruzpi ñuqanchis huchasninchis pampachasqa kasan hinata ñuqanchis tarikunchis. Señor Jesús tukuy huchasninchista ñuqanchis niqta payqa ñak'arisqa karqa, ñuqanchis niqta payqa muchurirqa, hinamanta tukuy huchasninchista astawan yuraqta rit'imanta payqa llimphuchan kay chiqa kasan. Ñuqa 19 watayuq ñuqa kay huchay pampachasqa karqa, niraq chaymanta ñawpaqpi ñuqa iglesiaman riq kani kanpis, ñuqa huch'uy kasaspa chaypi iglesia Coreapi guerra karqa, ñuqa 8 watayuq kasaqtiy mamaypis wañupurqa, kuraq wayqiytaq ejercitoman rirqa, tataytaq yanapaq guerraman rirqa, kuraq kaq ususiytaq karqa 15, sullk'antaq 13, ñuqa 8, sullk'aytaq 4 watitayuq kasarqa, kuraq kaq panayqa pay mamay hina karqa. Ñuqayku manchaytapuni ñak'arirqayku kawsaspa, tatay hatun karay karqa, wawqiypis hatun karay karqa, ñuqaytaq huch'uylla karqani, mana ñuqa allintachu mikhukurqani huch'uy kasaspa, chantapis ma allin wiñarqanichu, kunan waway allchhipis manchay hatun karay kanku, allchhi 2 metro hatun karay kasan, imaynatapunich payqa wiñanqa. Chiqatapuni ñuqayku kawsayniykupi chay tiempopi manchay phutiyta tiyarqayku. Ari hinata muchurisunchik kanqa nispa nirqayku, chantapis astawan alliyan kunan kay tiempoqa, paykuna hatun karay kanku, chantapis wiñanqanku hatunta, hinata doctor paykunaman nisqa hatun karay wiñanankuta. Ñuqa wiñani pisillata, pero qankuna hatunta wiñankichis hina kachun nisaqti ñuqa llarqhaypi karisarqani, ñuqa runamasniywan suwaq riq kani, ñuqa cuchilluta bolsilloypi churaykuq kani, chantapis chanta chaqrasman yaykuq kayku, chaypi pirqasqa kasarqa, chay pirqa patapi khiskayuq karqa, pero cuchilluta urqhuspa khiskasta urqhuraq kayku, hinamanta ñuqaykuqa chay khiskasta urqhuspa hinata ñuqayku ruwaq kayku yaykunaykupaq, uktawan chaymanta lluqsispa chay chaqramanta khiskata kikin churaykapullaqtaq kayku, pero huk kuti chay wasiyuq casi taripawarqayku, mana yacharqaykuchu maymantachus chay khiska urqhusqaykuta, casi puni manchaytapuni casi taripawarqayku. Huk kuti melón chaqraman yaykurqayku, chaymantataq ayqiq kayku, chaymantaq chay dueñontaq niwaq kayku, pay qhawawarqa, payqa tataypaq sutinta uqharirqa, chaypaq wawan nispa payqa nirqa, ay kunan wañusqa kani nispa ñuqa nirqani, paykuna uhyaq kanku, chaypitaq pay nisqa, wawayki tukuy chaqrayta saruykachan nispa, pero mana ñuqa hinatachu ruwarqani, ñuqa Jesuspiraq kani, chay melonesta mana saruykacharqanichu, chayrayku ñuqata sumaqta qhawarikuspa, ñuqa chayta muskhirispa, allin kaqta t'iraspa mikhuq kani, pero qanrayku kaypi matiyay atinichu manchay p'inqakuni nispa niwarqa, ñuqari mana sarurqanichu, ma saruykacharqanichu chay runa masisniy hina ñuqa sumaqta qhawarispa urqhurqani imatapis, hinamanta tiyarqani, pero imatapis qhawani ñuqa, chaypi ñuqa chiqatapuni yacharqani infierno ukhuman rinaypaq manchay llullakusqayrayku, imarayku ñuqa llullakurqani, Manchay inútil ñuqa karqani chaymantapis pisimanta pisi ñuqa chayman sumaqta parlariq kani paykuna sumaq uyariwaq kanku pero uj wata pasqanmanta ñuqa simiyta kichariq kani imapis ñuqa ma llullakuy munaqchu kani pero ma atiqchu kani chiqatapuni ñuqa yacharqani infiernoman rinayta pero chiqatapuni infiernopiqa mana riy munarqanichu infiernoman ñuqa juch'uyllaraq karqani 15, 16 watayuq chay hora piadosaman riq kani chaymanta juchasniymanta perdón mañakuq kani jina kawsaq kani kawsayniyta. Chantapis 17 watayuq kasaspa Biblia ñawiriy qallarirqani. Kay Bibliaqa ñawirispa 10 phanita ñuqa 7 p'unchaypi tukuq kani ñawirispa uj semanapi mayma ruwaqchu Pastores mana kaymanta parlawanchikchu ñuqaqa Bibliata kicharispa imaynamantachus juchasninchik pampachasqa kananta hinata ñuqa thaskiriq kani Levítico 4 t'aqaynunpi juchallikun ñuqa hina juchallikun chayqa 27 nin sichus mayqin runallapis mana yuyasqallanmanta juchallikuman Dios ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa jucha kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaq cuentanmanta uj cabrata sumaqtin kaqta mana ima imanasqata. Kaypi entiendey atirqani tukuy imata sumaqmantapuni chaypi imaynamantataq niwanchis kay 29 chay cabraq umanta makinta churaytawan cabrata ñak'achun may chiqapichus qhullachisqa kananpaq. Kaypi niyta munan chay ofrendamanta chay cabraman umanpataman makinta churananta. Ima niyta munan kayri uqa pastorman ancianoman tukun chay makinta churaykunku imaraykutaq cabraq umanpataman makita churananpaq payqa mana ancianopichu ni pastorpichu tinku mana ñuqa chayta hap'iy atirqanichu chaypi sumaqmantapuni Bibliata ñawiriq kani. Dios runata ruwaspa payqa runata ruwan qharita warmita ruwan iskayta ruwan watiqmanta qharita warmita ujlla ruwakuspa chaypi wawasninpis paqarikurqanku chaypi mirarqanku Bibliapitaq tukuy iskaymanta iskay ruwarqa. Kayta ñawirisllapa mana entiendey atinchischu pero mask'arinchis chay yuntanta chayqa chiqatapuni kayta qhawariy atinchis. Makita churaykuyqa Levítico 4 t'aqayninpi 30 chiqllayninpi niwanchis kaypi niwanchis yuntanta ñuqanchis mask'ananchis tiyan yuntanta ujnin kaqta mana yacharqanichu maypichus ch'ullan kasqanta maka pastorpichu ancianopichu tukun imaraykutaq makita churananchis tiyan mana ñuqa chayta entiendey atirqanichu manchaytapuni ñawirirqani chaypatataq Levítico 16 21 ch'ullan rikhurirqa chay chivoq umanman makisninta churaykuspa juchasninkuta Dios letespa juchasninkuta chay chivoq uman pataman churanqa chaymantataq chay chivoq uj runawan apachinqa. Kunanqa cabraq uman pataman makinta churaykunchis juchasninchis pampachasqa kananpaq. Mana ovejallamanchu chantapis ovejata apamuspa tukuy imata makisninchis churaykuspa ovejaman juchasninchis yaykun oveja wañuqtinta juchasninchis pampachasqa kasan hina kaypi qhelqasqa kasan hina jasata ñuqanchis entiendey atinchis. Qhawarinchis Mosoq Testamentopi chayqa Jesús munarqa kayta bautizayta Jordan mayupi saqraq wawasnin nispa payqa hinata bautizota qun Jesusman. Jesús bautizasqa kayta munarqa. Juan imatataq nirqa? Ñuqa bautizasqa kanay tiyan qan niqta, imarayku qan hamunki nispa. Jesús huchasninchista jinamanta pampachasqa kasan cheqatapuni Bibliapi jinata nisawanchis. Señor Jesús pay wañuspa huchasninchis pampachasqaña kasan. Imata ñuqanchis creyenchis? Ñuqanchis kallpachakusqanchis mana jinamantachu ñuqanchis taripanchis, mana chayqa Señor Jesús pay wañun huchasninchis niqta, jinamanta huchasninchis pampachasqa kashan. Entonces imayna imapi ñuqa Jesucristoman Jesustaq wañun huchasninchisrayku y chay wañuyniqtataq Jesús mana huchasninraykuchu wañun, mana chayqa huchasninchejrayku, huchasninchejrayku payqa wañun y chay wañuyniqtataq payqa astawan yuraqta rit'imantapis saqiwanchis. Amén. Chayrayku kaypi creeyqa kashan kay fe kawsay cheqapuni. Eliaspaj tiemponpi Acab nisqa kay runaqa mana payqa Diospichu creej, chantapis payqa qhatiykachaj. Chayrayku tukuy profetasta payqa wañuchisqa. Eliastajri payqa pakakuspa tiyaj. Y uj p'unchaytaj Dios payta nerqa Eliasta nerqa riy rey Acabwan khuska y Eliastaj qhawarichikun Acabtaj payta hap'imunan tukuy llaqtapi tantakunku. Pichus Jehovapi creejqa Baalchus Dios chayqa Baalpi creesunchis nispa jinata nerqa Eliasqa. Baalpi creesunchis pay cheqapuni Dios kanman chayqa nispa. Pay chaypi wajyasqa tawa apamusunchis wakata chantapis qankunapis orankichis ñuqapis orasaq nispa. Mayqinchus Dios kanqa chayqa kutirichimuwasunchis chaypi creesunchis nispa. Y llaqtakunamantataq nirqanku ajina ruwasunchis imaynamantachus ninki jinata. Elías nispa payqa chantapis hanaq pachaman chay llimphitu kasarqa chantapis tutayasaqtiña tardenpiña mana ima Diospis kutirichimuqchu mas rimarimuchu. Imarayku Elías Diospaj siervon kasarqa. Ch'isiyayña karqa Eliastaq nerqa qhapariychis oraychis kallpawan tal vez puñushanchus nispa qankuna llikch'achinaykichis tiyan llikch'achinaykichischus kasanpi nispa paykunaqa jinata t'uqsikusarqanku llawartapis t'akasarqanku puñuna horasña karqa chaypitaq Elías chantapis wakata chay pataman churaykusqa chaymantataq nerqa yaku apamuychis nispa tawa baldes yaku apamuychis chantapis chayta hich'aykuychis wataqman hich'aykuychis nispa kinsa kutita payqa jinata nerqa. Chaynejtaq yaku junt'ita kasarqa Eliastaq qallarirqa orayta Diosman Jehová kutirichimuway nispa Jehová kutichimuway nispa Tata Diosta payqa mañakusarqa. Jinamanta hanaq pachamanta nina larway hamurqa chay ofrenda haywasqanta q'ala rupharpayarqa chantapis q'alata yaku ch'akirpayachisqa. Jehovaqa cheqa Dios kasan nispa kunan wañuchichis tukuyta chay profetasta nispa nerqa. Chaymantata yacharqanku chay Elías Diospaj profetan kasqanta. Kaypi sumaqmantapuni imata kashan imata lluqsimushan kay fe kawsaypiqa sut'itapuni t'ukurinan tiyan Jesús hamun kay hallp'aman huchasninchista pampachaj cheqapuni chari chayrayku Jesusqa crucificakun huchasninchejrayku paytaq jinamanta huchasninchista pampachan cheqapuni chari chayrayku Señor Jesús tukuy castigota ñuqanchis hap'in p'unchay paykuna mañakusanku perdonta huchasninkumanta Chayrayku chay runaqa infiernoman rinan tiyan. Ñuqa chayrayku huch'i kasaspa ñuqapis huchasniymanta perdón mañakuq kani, ñuqaypata karqa puñuy atiwaj chantapis hora piadosaman rispa huchasniymanta perdón mañakuq kani, chiqatapuni ñuqa manchay huchallikuq kani. Huk p'unchay ñuqa Bibliata ñawiriy qallarirqani, chaypi sumaqmantapuni qhawarirqani. Ñawpaq testamentopi ovejata wañuchiq kanku, uman pataman ovejata makinta uman pataman ovejata churaspa, hinamanta huchayaykuq ovejaman chanta ñak'arpayaq kanku, chaymanta chay llawarninta altarpaq astasninman churaykuq kanku, hinamanta huchasninchis pampachasqa karqa. Pero ñuqanchis Señor Jesucristo crucificasqa wañun, hinamanta huchasninchista pampachan, pero payqa 15 p'unchaymanta kawsarimun, payqa cruzpi huchasninchista pampachanña, chayrayku huchasninchis pampachasqa kaña kasan, hinata Bibliapi nisawanchis, amén. Huk p'unchay, kunan p'unchaypi askha iglesiaspi kay Bibliallataq paykuna apaykachanku kanpis, chantapis nisanku huchayuq kayku Señor huchasniykuta pampachay nispa. Entonces Señor Jesuspaq wañuynin cruzpiqa qhasipaqcha kanman. Paykunata kirisanku kanpis kusiy p'unchay nispa, Señor tukuy huchasniyta pampachan nispa, hinata takirisanku paykuna, pero oranku chaypis, ah Señor huchasniykuta pampachay nispa, hinata paykuna nisanku. Paykuna nisanku huchayuq kasqankuta, chantapis nisallankutaq mana huchayuq kasqankutaña. Pero chiqatapuni wiñaypaq wiñaynipaq pay Señorninchisqa llawarninta t'aqan hanaq pacha altarpi, chaywan payqa llimphuchan tukuy huchasninchista. 1962 watapi Señor Jesucristo cruzpi wañuspa ñuqa wañunay karqa, pero payqa ñuqaniqta wañun, chiqatapuni ñuqa chayta yachani. Huchasniyqa pampachasqaña kasan, ñuqa chaypi creey atini, chay p'unchaymanta pacha kunankama imatapis ñuqa ruwani chayqa Dios ñuqawan kasan. Kunan Bibliata qhawarinchis, ñawirinchis, Eliasqa Diospaq siervon kasan, tukuy profetaspis wañunku, chaypi Eliaslla qhipakurqa. 450 profetas Baalpata karqa, Acabtaq payqa Jezabel creyen Baalpi Acab. Chaypi 450 profetas Baalpi creeq kanku, kunanqa Diosqa ruwarqa mana parananta, chantapis manchay ch'akiy karqa, chaypitaq Elías rikhurin. Imatataq nin chaypi? Oray Diospaq ñawpaqinpi parata mañanaykipaq nispa. Y niraq wajyasaqtin chay 450 profetasta wajyarqa. Qhawarisunchis qankuna 450 profetas kankichis, wakata altarman churaspa qankuna oraychis, oraychis, Diosniykichista mañakuychis, ñuqapis Tata Dios Jehovata orasaq. Nichus ninawan kutirichimuwasun chayqa, pichus ninawan kutirichimuwasun chayqa chay chiqa Diosninchis kasan nispa. Hinata Elías nirqa, qankunaraq ñawpaqta ruwaychis nispa askha kasqankurayku paykunataq orarqanku Diosninkuman, ninata apachimuy, ninata apachimuy nispa paykunaqa qhaparispa mañakusarqanku. Pero Diosninkutaq mana imatapis kutirichimurqachu, nimatapis nirqachu. Sut'iyayninman pacha tutayanankama paykuna waqaspa, chantapis paykuna kunanqa t'usikusarqanku, wañusarqankuña, nipuni Diosninkuqa kutirichimurqachu. Chantapis Elías hamuspa nirqa, qayllaykamuychis nispa, wakata churaykun altar pataman, chaymanta yakuta hich'aychis, iskay balde tawa baldesta, chaypi yaku hunt'aykurqa, y chay ratopi Eliasqa Diospaq ñawpaqinpi oraspa, Jehová, qan Dios kanki, qanqa ñuqa sirvuy kani nispa, hinata payqa mañakurqa, hinamanta hanaq pachamanta nina lawray hamuspa Chay ofrendata q'ala rupharpayacherqa, yakutapis ch'akirpayacherqa y tukuy nerqanku, ah, Jehová Diosninchis, Jehová Diosqa nispa nerqanku. Kaypi imata ujinayachiwanchis iglesianchismanta waj iglesiaswan, ah, cheqatapuni Bibliapi nisawanchis Jesusqa huchasninchisrayku payqa cruzpi ch'aqatasqa wañusqanta. Kay palabraqa wañuchispa cabrata, ovejata, ñawpaq testamentopi makinta churaykuq kanku, hinamanta huchasqa cabraman yaykuq y cabra wañuqtinri huchasninchisqa pampachasqa kashan. Hinata qhawarichiwanchis ñawpaq testamentopi Jesús wañun huchasninchisrayku, payqa Diospaq Corderon kasan. Ñawpaq testamentopi hina qhawarichiwanchis señalta hina, pero Jesús kunanqa payqa Diospaq Corderon kasan. Juan Bautista makisninta churaykun Jesusman chayqa tukuy kay pachamanta huchas yaykun Jesusman, payta cruzpi wañuspa tukuy huchasninchista hina pampachan, hina qhelqasqa kasan kaypi cheqapunichari. Chayrayku tukuy runas kay kawsaypi chay huchasninkumanta paganapaq kashan chay tukuy runas wañunankuta. Jesús wañuspa crucificasqa, hinamanta tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Imapis mayqinpis siervo feyninchisnejta, chantapis kallantaq uj mana allin siervo nisqa. Cheqapuni cristianismo Jesuspi creenku chayqa, ah, Jesús huchasninchisrayku wañun, hinamanta huchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqanchis cheqan runas kanchis, llimphuchasqa mayllasqa kanchis. Uj hinata nin chayqa chay kashan cheqa feyqa. Jesús wañun huchasninchisrayku chayqa ñuqanchis huchayuq kanchis ninchisman chayqa qhasipaqcha kanman Jesuspaq wañuyninqa. Acab tiemponpi Elías qhesachasqa karqa, mana allin qhawasqa, tukuypis wañurqanku, pero Elías sapallan qhipakurqa. Iglesianchispi pisilla kanchis kanpis, pero ñuqanchis kay evangeliota predicanchikqa tukuy hamuqkuna iglesiaman uj sunqullawan, mana kanchu ni ujllapis mana hucha ruwaqqa, huchata ruwanku kanpis Jesucristo crucificasqa kasaspa. Payqa ñuqanchis niqta huchasninchisrayku wañun, chaypi huchasninchis pampachasqa llimphuchasqa kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Chaypi creeyqa kashan cheqatapuni creeyqa Jesuspi. Señor Jesús, payqa Señor Jesús, Jesús wañun cruzpi, yachanchikpis manapis yachasunmanchu chayqa payqa huchasninchis niqta wañun. Chayrayku tukuy huchasninchis mayllasqa llimphuchasqa kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Hina Bibliapi qhelqasqa kasan. Amén. Imapi ñuqanchis chayrayku creenanchis tiyan? Jesuspaq llawarninpi creenanchis tiyan. Jesús wañun chantapis saqiwanchis llimphuta santusta saqiwanchis. Ñuqa 1962 watapi Bibliata ñawiriy qallarirqani, chaypi Hebreos 10 t'aqayninpi ñawirispa chay llanthunniqta kunanqa wañuchirqanku corderota, cabrata, hinataq Jesusqa payqa hina qhawarichiwanchis Jesusqa payqa cheqatapuni hamun Juan Bautista makinta churaykuspa kay pachamanta tukuy huchas Jesusman yaykun, pay crucificasqa wañuspa tukuy huchasninchista payqa chaypi tukukapun, chaypi juicio kashan. Y ñuqanchiktaq ñuqanchis cheqan runaspi tukusqa qhipakunchis, hina tukunchis. Kunan p'unchaypi Jesús wañun cruzpi, pero huchayuq kankichis ninkichis chayqa, chay niyta munan qhasipaqcha Jesuspaq wañusqanqa kanman. Kaypi Dioskunaqta hinapipis chay tukuy t'unasqas tukusqas karqanku. Pero Elías profeta niqta pitaq kashan kaypi cheqa kaq Dios? Pichus ninawan kutichimun chay kashan Jesús kay hallp'aman hamurqa, Jesús huchasninchista pampachan, kaypuni chayqa kashan. Payqa cruzpi wañun Kanpis chayqa ñuqanchis huchayuq kanchis nisuman chayqa qhasipaqcha wañuynin kanman. Chayta qhawarinkichikchu? Chayrayku ashkha runas nisanku huchayuq kasqankuta, hucha ruwanchis, kunanqa paykuna nisanku chiqan runa kasqankuta, pero uj khuchi kasaspa bañakun chayqa llimphuyan, chay chiqapuni kasan. Kay chiqapi ñuqanchik creencia chay imata kasan? Espíritu Santo Diospata sunqunchis ukhuman yaykun, jinapi kawsayninchis tikrarin cambian, chiqatapuni kusikunchis, aychanchis kapuwanchis munayninchispis saqra sunqunchispis tiyan, jinapis jinapis kachun Señor Jesús ñuqanchiswan khuska kasan, pay apaykachawanchis, santificawanchis, chantapis bendicionninta quwanchis, jinata ñuqanchis tiyayta atinchis. Acab niqta askha siervo Diospata wañunku, tukuy wañurqanku, Eliaslla quedakurqa. Chanta Elías hamuspa 450 churaykurqanku chaypi, Dios mayniqmanta kasarqa, Eliaspaq ladunpi kasarqa, ñuqanchis evangeliota predicaspa. Watiqmanta evangeliota uyarispa ari ari nispa chiqapuni kasan Señor Jesús huchasninchis niqta wañun, Jesús wañun huchasninchisrayku y ñuqanchis huchayuq kanchis nisuman chayqa qhasipaqcha Jesuspaq wañuynin kanman. Tukuy ñuqanchis kaypi kasanchis, ñuqa qhawariyman qankuna huchayuq kani nispa nisqaykichista, mana kanchu pipis mana huchayuqqa, tukuy tukuy runas huchallikunku, pero huchasninchista tukuy huchanchis tukuy huchasninchisrayku ñuqa maldecisqa kananchis karqa, chantapis infierno ukhuman yaykunanchis karqa, pero Señor Jesús crucificasqa wañun, chay ratumantapacha tukuy huchasninchista pampachan Jesucristo. Amén. Imata ñuqanchis ruwananchis tiyan? Mana ñuqa imatapis ruwananchis tiyan huchasninchis llimphuchananpaq, mana chayqa Jesucristo wañuyninwan llawarnin t'akaspa hina mayllan ñuqanchispaq huchasninchista llimphuchan wiñaypaq wiñaynipaq, ñuqanchis chayta creenanchis tiyan sunqunchiswan, piqta huchasniy pampachasqa kashan nispa, mana creeqkunari huchayuq kani nispa nisanku. Ñuqanchis chayta parlarinchis chayqa kunan nisanku huchayuq kasqankuta, huchasninkumanta perdón mañakunku, chantapis huchayuq kaqkunaqa ninku Jesús niqta llimphuchasqa kani, huchasniy pampachasqaña, manaña razón kanchu kay huchaymanta perdón mañakunayqa nispa. Ñuqanchis jinamanta qallarinchis kay obrata evangeliomanta. Sumaqmantapuni kay karisan. Imata kasan sumaqmantapuni? Dios ñuqanchis ukhupi hatun atiyninwan llank'arin. Ñuqa nisqaykichis ujllata. Ñuqa niyta munaykichismi imaynamantachus chay presidente Paraguaywan tinkusqayta, embajador Paraguaymanta ñuqata mask'awarqa, chantapis pay hamurqa retiro aywayuqman, ñuqa munayman qan kuraq wayqay kanaykita nispa niwarqa embajadorqa. Ñuqaypatan iskay ususuni sullk'asniy, ministra Tanzaniamanta kuraq wayqay niwan. Nillawantaq uj kuti ñuqa Tanzaniaman rirqani, mana paywan tinkuy atirqanichu, pero paykunaqa Jesuspa llawarnin niqta paykuna huchasninku pampachasqanrayku paykuna manchay pacha qusarqanku. Presidente Paraguaymanta niwarqa, pastor ñuqa munani qan kuraq wayqay kanaykita nispa, chaymanta embajadorpis ñuqa kuraq kani paymanta mana imapis imanawanchu. Qanqa soso kanayki tiyan mana tesochu nispa, chay payqa kuraq wayqay nispa, kuraq wayqay nispa niwaq. Chaymanta uj p'unchay pay mask'awarqa, Paraguaymanta hamusan nispa, embajador hina kasaqtin presidente hamunqa chayqa payqa allinta sirvin, chantapis canciller kay atinman, chaymantapis payqa astawan astawan pataman wichariy atinman nispa. Sumajmantapuni kasan hamunanqa pay embajador kasaqtin, pero chaymanta llakiyniy tiyan nispa payqa nisarqa. Ñuqa sirviyta munani presidenteta, pero mana qullqi kanchu chayrayku phutiyniy tiyan nispa nirqa. Ñuqataq waturikurqani, qullqitachu qunay tiyan nispa waturikurqani, imata ruwasaq nispa. Paytaq niwarqa presidenteman chay takiqkuna gustan, conciertota ruway munayman nispa. Ñuqataq conductorata parlarispa nirqani, conductorataq aqllaspa wakinkunata payqa apachimurqa. 8 phani 15 16 predicay qallarirqani. Chaymanta 6 phani 7 phani 2 kama predicay qallarirqani. Qallariyninpi 6 phani 2 ñuqa rirqani. Chaypiqa 9 kaq pisopi karqa. Chaymantaq chayamurqa. Chayman chayaspa 9 kaq pisoman wicharispa chaypi presidente Paraguaymanta kasarqa, iskay ministrosnin ima, chantapis secretarion chaypi kasallarqataq y paykunawan parlarispa chhikanta ñuqa lluqsisaqtiy chaypi karqa uj libro perdón de pecadomanta ñuqa chayta payman haywarqani, chaymantapis sapa ujpis ripurqayku y presidente Paraguayman ripurqa. Presidente avionpi kasaspa secretarioman nisqa, chay pastor Oxuparpaq libronta haywarimuway nispa, manataq librota apasqankuchu. Chay embajadorpaq warmin q'ayantin chay librowan rirqa Paraguayman y presidente chay librota ñawirispa ñuqawan tinkuy munarqa. Chaymanta uj killas pasasqanmanta excelencia campamento kapuwanqa chaypi nichu riyman nispa nirqani, ari ari nispa payqa niwarqa. Chanta ñuqa campamento ruwaq rirqani, invitado especial karqani presidenteqta. Chay hinamanta avión uraqamurqa, ñuqallata apawarqanku, tukuy tramitesta paykuna rupawarqanku, hotelta, guardiasta, policiasta, policiaspis escoltata hina churapuwarqanku, chayqa sumaqmantapuni qhawarikusarqa. Uj p'unchayta ñawpaqta presidentewan tinkusaspa secretario wajamurqa, hayk'a tiempo kapusunki 40 chinini nispa niwarqa. Chaytataq ñuqa coro hamurqa, paykuna takinanku karqa, paykuna takispa iskay takiykunasta takispa paykunaqa. Chaypiqa 5 chinini pasarpayama karqa chay takisqankumanta. Hayk'ataq 30 chininiña qhipakurqa ñuqapaq evangelio predicanaypaq. Presidente chaypi kasaspa casi waqasarqa. Payqa makiyta hap'iwaspa maytapuni payqa sunquyta kuyurichirqa. Chay presidente manchay kusisqa kasarqa, pachiqusarqa. Ñuqataq chayta lluqsirqani. Chayta purisarqayku, hinaman puririsaqtiyku usqhayta secretario wajyamurqayku, ch'isiman presidente hamunqa eventoman nispa, chantapis tukuy ministros rinqanku nispa, chantapis eventoman presidente hamun, ministrospis hamullarqankutaq, hinamanta presidentewan tinkurqayku. Kunan Diosqa saqiwan askha presidenteswan tinkuchiwan, ñuqa paykunaman evangeliota predicani, paykunataq wayqesniypi tukunku. Mana ñuqa imatapis ruwanichu, mana ñuqa pipis kanichu, ñuqa runalla kani, chantapis huch'uy karay kani, mana k'achituchu kani, hinapis Dios ñuqawan khuskapuni kasakunan kuti pachiqusani, chayrayku Dios yanapawasqanrayku imatapis ruwani, Diosqa yanapasawanpuni, sumaqmantapuni suyunchispi tiyan, chantapis ñuqata mañasawaqtanchispi aqllanankupaq payta. Kunanqa nisan kunan nisanku qhipan semanata wajyamunawankuta, kunan ñuqa riyta munani waj suyusman presidenteswan tinkuq. Ñuqa mana pipischu kani, pero hinapis Dios ñuqata aqllawan, ñuqata churawan, chantapis saqiwan askha presidenteswan tinkunaypaq. Pero chaypi parlararqayku mentalidadmanta t'ukuymanta, ashkha waynukus kay Tukuy suyusmanta paykunaqta tiyan ch'ampasninku, llakiykunasninku, pero chayrayku ñuqayku qhilqayku kay librota, kay libroqa sumaq riqsisqapuni kasan. Chay presidente Keniaman nirqani estudio de la mentalidadta ruwasaqku nispa chanta Tanzania, Uganda, Asia, kunan paykuna qallarinkuña, chantapis hamun secretario kunanqa paykuna jap'inku chay yachachinata, q'ayamincha wajyallasaqkuta profesoresta Coreapi, paykunatataq tukuy suyusman kachasaqku, hinaman chay misionero Zambiamanta pay chay misionero testifican imatachus presidentewan tinkusqanta, ah presidente salvacionta apin manchay kusisqa kasan nispa payqa nisarqa, imapis kachun kunan quwayku 100,000 acresta jallp'amanta chayrayku manchatapuni gracias quyku, chayrayku runa masis qankunaqa amapis pipischu kaychis, Señor Jesucristo juchasninchista pampachin chayta ñuqanchis chayta jap'isun chayqa, Señor Jesús sunquykichispi kanqa chayqa, Jesús qankunawan ujlla kashan, chayta entiende atinkichischu? Pero Dios ñuqawan khuska kasan, mana llakikunichu ni mamantapis, amén. Askhapis juchasniykichis kachun, pero Jesuspaq llawarnin llimphuchan chayqa nimapis kanmanchu. Chaypi takirinku chay alli kusiy p'unchay, Señor tukuy juchasniyta pampachan. Chay presidente Ganamanta paywan tinkuyku chaypi payqa paypata manchaypuni feynin karqa, pero manchayta wañuypaq ñawpaqinpi manchayta manchachikurqa, pero ñuqa Jesuspa llawarninmanta pay parlarirqani, payqa hinamanta salvacionta tarispa payqa Diospaq ñawpaqinman ripun. Tukuy chaymanta ñuqa graciasta qunay tiyan, graciasta quni. Ñuqa piwantaq tinkuni? Piwanpis tinkuni ñuqa chayqa Señor Jesucristo tukuy runaqraykun juchasninkurayku wañun, juchasniyki niqtapis wañullantaq nispa nirqani. Amén. Ah, juchasniyki cruzpi tukukapun, chaypi creeyqa kashan Jesuspi creey. Kunan p'unchaypi imata nisanku tukuy runas, ah Señor juchayuq kani, juchasniyta pampachay nispa nisanku. Ah, entonces Jesuspa wañusqan qhasipaqchu kanman? Ñuqanchis juchayuq kanchis nisuman chayqa Jesuspa wañuyninqa qhasipaqcha kanman. Ñuqa fracasayman, pero Jesusqa mana fracasanmanchu. Payqa juchasninchista tukuchan, amén. Juchasninchis mayllasqa kasan astawan llimphu, astawan yuraq rit'imantapis kasan. Q'uñipis qhasapis kachu, puñuypis atiwasuman amapis juchasninchisqa pampachasqaña llimphuchasqaña kasan, chaypuni chiqan kasan. Mana ñuqa bañakunichu cuerpoy khuchi kasan kanpis, pero juchayqa pampachasqaña llimphuchasqaña kasan. Ñuqanchis chaypi creenchis chayqa Dios kusikun. Ninchis ñuqanchis Señor juchayuq kani, juchaniyta pampachay nispa, Jesusqa chaymanta phiñakun, phiñarichinchis hinata. Ñuqa llawarniyta t'akani, ñuqa juchasniykirayku wañuni, pero qan juchayuq kasqaykita nisanki, ñuqa qhasipaqchu wañuni nispa niwanchis. Kunan ashkha runas burlakusanku Jesusmanta. Paykuna nisanku juchanchisrayku Jesús wañun, pero chantapis nisallankutaq juchayuq kasqankuta. Ñuqa 1962 watapi ñuqaypata chaypi 19 watayuq kasarqani, chaypi Bibliata ñawirispa ñuqa yacharqani Jesús juchasniyta pampachasqanta. Ñuqa piwanpis tinkuni chayqa kay juchasninchis pampachasqa kasqanmanta ñuqa parlarini. Ñuqa Latinoamericaman rispa predicani. Ah, chaypi huk runa chimpamuwarqa, ah, pastor ñuqa qanwan parlay munani, ari nispa nirqani. Ah, tiyan huk presidente qaylla qanmanta. Ah, pastor qan paywan tinkuy atinki, qanpata tiempoyki kanmanchu presidentewan tinkunaykipaq, ari ari nispa nirqani. Entonces ñuqa rirqani presidentewan tinkuq, Ñuqa kay evangeliota predicarqani manchay kusisqa kasarqa payqa huchasninta pampachasqa huchasninpis pampachasqaña karqa chanta pay niwarqa pastor disculpaway nispa mikhuna tukuytawan a ministerio de educación wakichiyku qan tinkunaykipaq paykunawan nispa ari ari nispa nisarqa payqa ministro de educaciónwan runaswan parlariyku chaypi parlariyku educación de la mentalidadmanta chaymantataq hamuyku chay chhika suyuspi ruway munanku chay educación de la mentalidadta kunan ñuqayku libro wakichisayku chantapis kanqa runas kay clasesta qunanpaq ñuqayku wakichisayku chay suyusman rinankupaq chay yachachina yachanamanta educacionmanta ñawpaqta sunqunchiknaqta kawsaq kayku kunanqa kawsanchis Jesuspaq sunquwan chayrayku kusikuyku y manchay k'acha tiyakuyku ñawpaqta ñuqa manchay inútil karqani pero Jesusta hap'isqaymanpacha Jesuswan kasqaymanpacha ñuqa manchaytapuni pachiquni mana yachankichischu manchaytapuni pachiqusqayta ñuqayku cultopi tantasqa kasaspa ñuqanchisqa alabananchis tiyan Jesusta imaraykutaqri nichu Jesusta alabayatsuman Jesús llimphuchan tukuy huchasninchista chiqatapuni sut'itapuni Jesús q'ipirikun kay pachamanta tukuy huchasta qankuna huchasniykichistapis kay huchaqa kay chay ratomantapacha tukuy runasmanta huchasninta q'ipispa chantapis llawaninta t'aqaspa wañun chay ratomantapacha huchasninchis pampachasqaña kasan amén ñuqanchis chaypi creenchis chay maldición hap'inanchista pecado castigo Señor Jesús payqa castigota hap'in manaña kanchu imapis ñuqanchis hap'inanchisqa presidente Paraguaymanta chay entrevistamanta chay audienciamanta kasqamanta ñuqawan payqa chaypi tiyan prensa tantasqa paykuna imatataq nirqanku chaypi karqa payqa sacerdote kasqanta chantapis uj warmita manchay munakusqanta uj wawan kapusqanta pakasqa nispa tukuy chayta Dios Dios huchasniyta pampachan ñuqapis kay Paraguay suyu runasqa huchasniyta perdonanankuta nispa nispa chay Paraguaymanta tukuy runas nirqanku qhawariychis manchay k'acha presidente payqa chiqapuni payqa tukuy sunquwan willariwanchik nispa salvacionta hap'ispa payqa manchaytapuni cambiarqa chantapis paypata cancernin karqa cáncer unquy y Brasil suyuman milagrosamente payqa parlarirqa imatachus kawsarimusqanta senador paywan rirqa chayqa payqa wañusqa kutirimurqa y chay huchan pampachasqa kasqanmantapacha pipis maypis kachun Jesucristo llawarninniqta chayta sunquwan creen chayqa kunan chaymanta t'aqakunchis huchamanta entonces sunqunqa ujlla kashan Jesuswan qankunaq sunquykichispis ujlla Jesuswan kasan imatapis ruwaychis Señor waqaychasunqachis qhawarisunqachis imatapis niychis sut'ipuni kasan Señor qankuna bendición qusunanqa chayqa sumaqmantapuni kasan Acab reywan kasaqtin Jezabel warminqa chiqatapuni payqa Baalta sirvikusarqa y tukuy profetasnin wañusqanku Eliaslla qhipakurqa Elias niqta profetaspaq chay Baalpaq profetasnin wañurqanku chayta riqsichispa kunanqa chay llaqta nirqa ah Jehová Diosninchis nispa Dios Jehovaman kutirispa paykuna bendicionta hap'irqanku chayta ñawirinchis kunan kunan ñuqa mana ñuqa chay tiempomantachu kani kay tiempomanta ñuqa kani kay tiempopi Jesús Señor Jesusqa Señorninchis Jesús pay wañun huchasninchisrayku kunan huchasninchismanta castigoqa tukukapun huchasninchisqa pampachasqaña kashan hinata ñuqa nini hinata Bibliapi nisan kunan p'unchay askha runa iglesiasmanta nisanku huchayuq kasqankuta ñuqa Estados Unidospi Pacha 66 suyuspi sermonita transmitisanku. 50 canalespi transmitisanku sermonita. Kay suyu enteropi lloqsirisanku chay transmisionta uyarispa salvacionta taripasanku. Kunan p'unchay campamento ruwasayku pararisarqa chantapis sinchita. Gobierno ruwasqamanta ñuqanchis allintapuni ruwarin. Sumaqmanta kanman ñuqanchis ruwasunman imatachus ninqa gobierno uyariwasun chayqa. Pero chiqatapuni imatapis ruwanchis Señor yanapawanchis machi k'achapuni campamento karqa veranomanta chaypi 20,000 tantarikuyqa kasarqanku paykunaqa. Chiqatapuni ñuqanchis kunamanta ñawpaqman manaña nisunchu huchayuq kasqanchista chay iglesia pública hinaqa. Ñuqanchis huchayuq kasun nisun chayqa Jesucristo wañunkanpis qhasipaqchá Jesucristo wañuynin kanman. Mana ñuqanchis huchayuqchu kanchis Jesús cruzpi castigo hap'ispa huchasninchirayku chayrayku chiqan runas llimphus kanchis chayrayku chiqan runa kasqanchista mana ima ruwasqanchiraykuchu mana chayqa Jesucristo ñuqanchis niqta castigo hap'ikun chayrayku munakunchis respetayku chayrayku kay kashan chiqa feyka chiqan fey qankunapis piwan tinkunkichis chayqa ñanpi pichus huchayuq nin chayqa insultasaman Jesusta qhasipaqchá Jesús wañuman ñuqa nisuman qhasipaq wañusqanta Jesús ama hina niychischu Jesusqa huchasninchikrayku wañun Bibliapi nin qunqakapunña manaña astawan yuyarikunchu huchasninchismanta nin. Mana qankunallachu chay feyniykichis tiyan. Tukuy runas Coreamanta chay feyniykichis kanan tiyan. Chay feyninchis kanqa chay Jesucristo sunqunchista cambian chanta kallpachawanchis yanapawanchis chantapis graciawan hunt'awanchis chantapis k'ancharichiwanchis sumaqmanta hina kawsarikusunchis. Chaypi creenkichischu? Makiykichis uqhariychis pichus huchayuq kasqaykichista. Mana kanchu hukllapis. Qankuna nichu huchallikurqankichis? Hucha ruwarqankichis. Pero chiqan runa kaqkuna makiykichis uqhariychis. Amén. Makiykichis uqhariykichis. Makiykichis uqharinkichis chayqa Jesús machay kusisqa kasan. Kunan p'unchaypi askha runas mana yachapay iglesiaman risanku, pero Jesús pastores mana Biblia riqsispa paykuna takisanku kusi p'unchay Señor llimphuchan huchasniyta nispa chanta nisallankutaq Señor huchayuq kani nispa. Ni ñawpaqman ni qhipaman thaskiriyachankuchu. Hinallata paykuna nisanku mana runa chayta yachankuchu. Seulmanta tukuy runas salvacionta taripachunku hina ñuqanchis ruwananchis tiyan. Mana Coreallapi sino tukuy pacha hunt'api. Tukuynaqman misionerosta kachayku kay evangeliota predicanankupaq astawan misionerosta kachaymunanku y khuskas Jesucristo llawarninata huchasninku pampachasqa kasqanta hina tarinankichis. Pachi pachi.